Wel, yn aml iawn, mae disgyblion yn gofyn I fi mewn ysgolion pam Caerdydd? Pam ych chi'n dewis Caerdydd fel prifysgol? A'r un ateb sy'n gen I bob tro, mae Caerdydd yn ddinas ddelfrydol I fod yn fyfyriwr ynddi a bod yn onest. Dyw'r ddinas ddim yn rhy fawr, mae hi'n brif ddinas, ac mae'n rhaid I fi ddweud, mae'n brif ddinas sy wedi gwella tipyn ers o'n I yna yn yr 80au, ac mae'n cynnig cyfuniad I chi o fywyd, bywyd da iawn, digon o lefydd I fita, digon o lefydd I fwynhau, digon o rygfi hefyd. Mae hefyd yn cynnig I chi bob math o bosibiliadau o safbwynt diwylliant, ac wrth gwrs, prifysgol sylweddol. Erbyn hyn, mae gennym ni hyd at 20 myfyriwr bob blwyddyn yn dewis astudio y rhan o'i gradd neu y cyfan o'i gradd drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n bosib erbyn rŵan yn Ysgol y Gyfraith gwneud gradd cymhwyso yn y gyfraith drwy Gymraeg yn gyfan gwbl. Mewn Cymru sy'n newid, lle mae yna y gyfreithiau yn cael ei gwneud yn Gymraeg, mwy o hawlau bobl ddefnyddio y Gymraeg yn y gweithleg yn y blaen, mae yna fwy a mwy o alw am gyfreithwyr sy'n gallu ymdrin ar gyfraith yn dwyieithog. Mae'r darpariaeth iaith Gymraeg wedi gwella pob blwyddyn fi'n bod yma yn Prifysgol Caerdydd. Mae fe'n bwysig os dwi moyn datblygu fel doctor er mwyn mynd mewn I tai, mewn i'r cymdeithas. Mae fe'n bwysig bod fi'n gallu siarad y iaith, iaith y gymdeithas a iaith y tŷ. Mae yna nifer o gyfleoedd I astudio trwy gyfrwng y Gymraeg ar cyrsiau gofal iechyd yma yng Nghaerdydd. Gallwch chi fynd mas i'ch safle clinigol a cwrdd â mentor sy'n siarad Cymraeg. Gallwch chi gwneud eich cyfuniadau ar lafar yn Gymraeg. Gallwch chi gael tiwtor personol. Mae nifer o enghreifftiau gyda fi o sut mae siarad Cymraeg mor yn bwysig allan yn y gweithle. Mae claf gyda dementia, fe methu siarad yn Saesneg, ond yn gallu cyfarthrebu yn y Gymraeg. Mae hefyd gyda fi profiad o menyw ifanc wedi cael tiwmor ar yr ymennydd ac wedi cael llawdriniaeth ar hwnnw a wedi colli I sgiliau cyfarthrebu yn Saesneg yn gyfan gwbl, ond yn gallu siarad yn y Gymraeg. Mae'n eisiau gwahaniaeth bod cleifion yn gallu siarad a trin eu afiechydon yn eu mamiaeth. Mae'r Coleg Cymraeg Genedlaethol yn cynnig ysgolheitha doethuriaeth a nes I ennill un mis Hydref dwytha I astudio yn Ysgol Faiwyddora Prifysgol Gaerdydd. Mae yna gymdeithas bach o ymchwilwyr Cymraeg yn datblygu yn y Faiwyddora ar y funud. Cymdeithasu'n bwysig, mae Gymdeithas Cymraeg, mae Steddfod Rhyngolegol bob blwyddyn, mae Clwbifo Bach y ddau o'n digwyr, ond mae Gymdeithas A yma ar gyfer pobl sydd eisiau cymdeithasu drwy'r Gymraeg. Mae'n bwysig iawn bod pawb yn cael cyfle I ddefnyddio'r Gymraeg yn ddyddiol, myfyrwyr a staff y Brifysgol, ac mae gan nawr y Brifysgol gynllun iaith newydd I hybu hynny. Ein gobaith ni yw bod myfyrwyr a staff y Brifysgol yn teimlo digon hyderus I ddefnyddio'r Gymraeg yn ddyddiol yn y Brifysgol. I Gymro Cymraeg wrth gwrs, mae hefyd yn bleser bod rhywun yn gallu astudio yn ei brifddinas ei hunan. Dim ond un dewis sydd yng Nghymru, a Caerdydd yw'r dewis hwnnw.